Kami di sondi gora-gora muna mangboru. Bau lihat Hula-hula muna marga hasugian. Kami nomor dobat tubuh boru bere sondi nang hula-hula. Idoko di dodo muna irohani. Takas di tutu. Binoto. Di hari na subok di pernah ko imatanyari. Ima bere nami. Doho boru nami. Nabadjaro pasu-pasu baru matanggaon. Sa pagkadoron ito hantay maritiyo na kusona. Kami peturang hula-hula sa luhuna. Manginawat tuamat na martua di mata. Asapat sugabi pasuhoras tudulanon. Ipasaw amat na martua di mata. Lagi sibaga sa sadari yung mahamututu. Nagabi manggaran-garan ti hula-hula muna. Doho matalo anak sa hula-hula muna. Ang diyan ma, tutulungan niya rin. Yang kahabuak ka na marhula-hula hita sa luhuna. Sa totoo ni pasu-pasu Tuhan tadi baru niba do ni bere niba. Ano kata ni na tua-tua naman do tuwa lalay na tuwa siguro di lo ibur batua. Tuwa na do baru mana sida roman na nasahat tu nasaro. Sa marurang matutor siban na kumas pandang katulad tu siya birak siban na ruhur. Maruzuma matugid tok siban na tongap di pasu-pasu amata patua di mata. Bintang boy na nalumilis ko pun na sumaro. Marana na rilis mana sida tok tujulano. Marboru atau toro. Saya suruh sahat tu wakena. Luka sahat inalo bere nami do boru nami be pasu-pasui. Sahat mana sidang tok jumalo tu banggabean. Jumalo tu banggabean. Waya mang boru. Tari
manayakon disakat ni hela dohok boru marhita na bentuk rumah tangga dok baru yulu di pakadot tay reza na memburu nami saya dohita manitiarita las diari parnakon ni matanyari na subot tau durhon boru dok tela tubagas joron itu hatai lahu mencalo pasu-pasu perbagason marhita na posona anggiam ma pasu-pasu gabe pasu-pasu horasi tupahon ni mata martua di mata asa na posong katas tua-tua na mandoko bintang naruh diri sopun na semorong marana riris marborot tong borong tarlu mobi may dia mangboru nami amang boru senyupo jonok do hita na martuturate jala sahu taruh hitam museng hata na dua-dua ilo na mando gejangan di modar bagas tioe di sumur ipasa amat tamar tua di mata ama di honam boru do amang boru nami torok ni goparan song soni gajang ni umur ada lalu kata kutuku ni lopu ada rati untuk ni horbo nanang sarma dua maham boru nami doh na boru peri popu satu nama ini satu nama kita yang nami saluhu na hula hulamu terlumowi matu boru doktor hela nami saluhu na rohami hula hulon mananya ko boru nami dok hela nami hatana dua-duai dekani harira na pihak ditongani ona silain lagi muna soja disirang totong mah di pasu-pasu Tuhan jadi saat masudu saat tubetian saat taulah tutu ra udur hita tubagas joron itu hatai mencalo pasu-pasu perbagason boru doktela anggiak masa tu panggabean saat tu parhorasan hitaos saluhu jadi langsung memahami amang boru meminta godang nami parjolo maco gudang mula-mula duk sidung yang noroma hamuate mau liate jadi permusin nami baik kamu maco marmula nauli marmula naringkan baik ma godang mula ulai las padamu to godang sopai asa sopahami amat martua di mata baik kamu permusin nami asa baik pada sikotak tiai asa takas su tiai hami hula nami on takas baik di sini Thank you.
temon dia hamu musik na ala neng borha maham ilaman binabi boru nami doktela nami mereka mu berjoin dia seperjulu masih raja partai mangihu mabek kamu nagira-girangi musik hati
Oh
Beka uma kota sitio tio. Las padu muhamuma dua sana. Kodok lihat pada umat itu sitio tio asal tadi takas selama kamu. Di partikiano tutu nata penunggo digo ke mata nyaryo manotong mago perhorasa di kita salubukna naro hami appara siduli marhitei tapola sukunok kope merbasadaya siau ahamar kamuate ngahubo tuh sugian idola bana nafsa hutate jadi marhitei rohami dison ima dohot pamuruota marga situ morang disok kami hula-hula ni nasida merkatapa imam marhite nama jalo paso-paso perbagaso beruta dohot helata sebagai coron itu hatai marhite mengasipul di taulahud adat sebagai coro di taulahku mamusi dipugu dalam nomor sangapon menguluhan adat di habata kota rajanya para nami marga hasudia takasdo naro rajani pamuruma dapatok kami lau pasahato sopan hum ni nasida tuhami margatapa ima marhite sinamot nahibuli gudang do raja nami appara sinamot na jalo nami sian pamuruan raja situ mora marhite ido tamado situ tu dan namang gotil hami appara ale pasahaton nami do tuhamu biba somo sinamot ni burutai hatana tua-tua naman dokon hot perumai hot nomor bulang-bulang buru dia betul dialah beremu totong do buru ditulak marhidi do di haroro nami appara jadi disori di situ suara otik di pasar tami tuang sosina mau diburutai sititi sigopa bodung les di rumah otik sosedia pen nebe sa namion tuhamu appara siduli sinamok ni burutai amat tamar tua di bataro anggona manggohi paso-pasona partikianon appara siduli pasar ton nami ma ringki situ suara marhite sinam di berutai tu sima sido putih mahami apa Mulai atima di hamuna apara duli nami nomor hamu tutu mana potong kami takas di buah-buahmu ima di bere nami duhuk di buruku naga di buru nami nomor jalo pasu-pasu paru matang kau sebagai seorang itu hari berhitihun mafosona